zoo ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob saum huab saum cua no thiab. Hnub no kuv kuj npaj npaj tau ib zaj dab neeg yuav muab piav tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke mus laug lub caij lub nyoog mus ib nyuag ncua tom ntej no thiab. Puag thaum ub uas peb Hmoob swb tso swb rog puag Suav Tuam Tshoj teb es Hmoob khiav ua sab ua sua ib txhia khiav los rau Nplog teb, thiaj tau los tsim muaj zej muaj zos nyob rau plawv zoov plawv tsuag. Tiam sis Hmoob ntshai ntshai tsov ntshai rog es khiav puag tsev tsov puag Xov Tshoj teb los rau teb chaws Nplog los txeem zoov txeem tsuag nyob, tiam sis peb tib neeg tsis paub hais tias peb los txeeb dab chaw nyob, los txeeb tsov li chaw nyob, es tej no ces yog dab yog tsov li chaw nyob chaw pw, es peb los txeem los nyob rau plawv zoov plawv tsuag xwb, peb tsis paub hais tias tej no ces nim yog dab yog tsov chaw xwb. Ib puag ncig no hav zoov loj li loj, peb Hmoob cia los tho plawv zoov nyob xwb. Muaj dab muaj tsov coob li coob ntau li ntau, tsiaj loj tsiaj phem tsiaj nyaum li cas los muaj. Muaj ib pab Hmoob uas khiav los thiaj tau los tsim zej kho zos nyob rau hauv ib lub plawv zoov ntsuab loj heev. Yog li ntawd lawv thiaj tau muab lub zos no tis hu tias zos Plawv Zoov Ntsuab. Yog li ntawd lub zos no ib puag ncig no hav zoov loj li loj, doog nciab los rau puag tim ntuj, ntsia qhov twg los nim yog zoov li zoov xwb. Ces tsis paub hais tias qhov twg muaj zej muaj zos li, tsis paub hais tias los nyob no ces muaj lub zos no xwb, es tsis paub hais tias tom ntej tom tej es puas muaj zej muaj zos nyob qhov twg thiab. Ces hav zoov loj li loj, dab los dab heev, tsov los tsov coob. Yog li ntawd thiaj li los nyob rau lub zos Plawv Zoov Ntsuab no, los nyob tau ntev niaj ntau xyoo, thiaj tau tsim zej kho zos dav lawm zuj zus, thiaj muaj ib puag ncig cov zej zog ze uas nyob puag ncig ntawm lub zos Zoov Ntsuab no. Nyob rau hauv lub zos Plawv Zoov Ntsuab no thiaj muaj ib yim Hmoob uas muaj ob niam txiv thiab ib tug tub xwb. Tus tub ntawm no lub npe hu hais tias Zoov Nuj Txeeg no. Los nyob txawv zoov txawv tsuag xwb ces leej niam leej txiv thiaj tau muab tus me tub no hu hais tias Zoov Nuj Txeeg. Yog li ntawd Zoov Nuj Txeeg loj hlob tiav hluas hauv lub zej lub zog no. Zoov Nuj Txeeg yog ib tug txawj txawj tshuaj qeej, tshuaj qeej nkoov zim kho siab tshaj. Leej twg hnov Zoov Nuj Txeeg tshuaj qeej ces kho siab luaj. Tshuaj qeej ces nkoov zim puag tim tej os, yeej lwg lawg rau hav zoov hav tsuag, ntxhe ntws rau roob rau hav xwb. Zoov Nuj Txeeg lub suab qeej ces nim nrov doog diaj mus cuaj roob yim hav, nim dab los paub txhij, nim tsov los paub txhua. Nyob rau hauv lub zos Plawv Zoov Ntsuab ntawm no, ib puag ncig no yeej tseem yog hav zoov txwj hav zoov laug xwb. Mus rau tej zej zog tom tej ces mus lawm tsheej hnub ke tsaus ntuj lawm tsheej chim mam txog xwb. Lub zos ntawm no yeej tseem yog ib lub zos nyob twj cuab tshaj thiab. Ib puag ncig ntawm no tseem yog hav zoov txwj zoov laus xwb, sawv ntxov tsees yeej tseem hnov me lib me cuam kaus puag saum tej roob siab tuaj. Sawv ntxov tsees yeej tseem hnov me kab me noog quaj ntshoo nrooj tim tej ntug zos tuaj xwb. Nyob li ntawm Zoov Nuj Txeeg os, nws tsuas yog niaj hnub sawv los tshuab qeej rau qab vaj tsis taug. Ces Zoov Nuj Txeeg tsis tau ib tug hluas nkauj ntxim siab tham lauj, Zoov Nuj Txeeg thiaj mus yaum Zoov Nuj Txeeg tus phooj ywg, kom tus phooj ywg uas Zoov Nuj Txeeg luag nkawd mus tham hluas nkauj rau ib puag ncig zej zog zos uas ze ntawm lub zos hav zoov ntsuab ntawm no. Yog li ntawd Zoov Nuj Txeeg thiaj li tau mus hais Zoov Nuj Txeeg tus phooj ywg tias, Npawg, koj puas ua dab tsi os? Yog koj tsis ua dab tsi no, tag kis koj npaj wb mus tham hluas nkauj rau sab zos puag nraud yog? Yog li ntawd Zoov Nuj Txeeg tus phooj ywg thiaj hais tias, Tau los mas Zoov Nuj Txeeg, seb yuav mus ces txawm mus xwb os, lub caij no kuj tsis ua dab tsi lawm thiab, seb wb yuav mus qhov twg xwb es. Zoov Nuj Txeeg thiaj tias, Seb koj puas paub ib puag ncig zej zog zos ze ntawm no seb qhov twg muaj ntxhais zoo nkauj ces wb sim mus xwb mas. Ab, npawg Zoov Nuj Txeeg, tej zej zog tom tej los kuv kuj tsis paub thiab os, tiam sis mas wb mus nraum peb tus phauj lawv yom, mus nraum peb tus phauj lawv, nraum peb tus phauj lawv mas kuv kuj mus mus lawm thiab, tiam sis mas kuv kuj tsis yog tias mus tham hluas nkauj thiab, kuj pom pom qee leej ntxhais thiab, wb kuj sim mus seb lawv ho puas tau yuav txiv yom. Ua li mas npawg, yog hais tias koj muaj phauj yij laug nyob sab nraud los koj hais kuv wb mam li mus nraum koj phauj nkawd xwb mas. Yog li ntawd Zoov Nuj Txeeg thiaj tau los nram tsev yuav los tu khaub ncig khaub ncaws, es tag kis yuav npaj cuab tib ntxo sawv ntawm zos no mus, es tsam mus tsaus ntuj rau yav kev yav ncua no lauj. Hmo no pw ib hmo kaj ntug sawv los, Zoov Nuj Txeeg thiaj li tau ua tshais tsuag tsuag rau niam thiab txiv noj tag, Zoov Nuj Txeeg thiaj tau hais rau niam thiab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv, hnub no kuv hais npawg wb yuav mus tham hluas nkauj rau puag tom tus npawg lawv tus phauj lawv zos no, es hnub no kuv niam thiab kuv txiv nej nyob hauv tsev os, es kuv yuav nrog npawg mus tham hluas nkauj li ob peb hnub kuv mam los nawb. Me tub, koj mus, koj nrog leej twg mus na? Niam, kuv nrog npawg Tshaj Koob mus xwb os. Koj mus tom me tub Tshaj Koob lawv phauj thiab yij laug zos los? Aw, yog niam. Es kuv txiv nej nyob, neb txhob khwv khwv na, neb txhob maj mus ua tsi os. Kuv los rau kuv mam li mus, los peb mam mus ua liaj ua teb os. Ua ntawd mas me tub, mus ua zoo saib mog, es mus no ces nqa phom ua luag thiab thiaj tau luag. Ua ntawd txiv, niam neb nyob es neb txhob mus ev tej ev taw hnyav hnyav tsam ntsis neb lam ntog raug neb qhov twg na. Tam sim ntawd xwb tus npawg Tshaj Koob no twb tuaj txog rau sab nraum zoov thiab thiaj hu hu hais tias, Zoov Nuj Txeeg, npawg Zoov Nuj Txeeg, koj npaj puas tau laib os? Yog npaj laib no ces tawm tuaj wb yuav mus, tsam ntsis wb mus txog tom taug kev xwb tsaus ntuj os. Zoov Nuj Txeeg thiaj li tawm tuaj hais tias, Npaj laib thiab os npawg Tshaj Koob, koj twb tuaj los? Tuaj ces wb mus, lig lig lawm tsam pliag wb mus txog tom tej taug kev xwb tsaus ntuj os. Zoov Nuj Txeeg thiab tus npawg Tshaj Koob nkawd ob leeg tawm plaws tuaj mus dhau plaws tim ntug zos xwb ces Zoov Nuj Txeeg twb muab Zoov Nuj Txeeg rab qeej coj los tshuab taug kev kho siab zim tuaj mus os. Tej me ntxhais hluas nkauj uas lawv tuaj mus ua liaj ua teb es lawv ua ntej rau tod lawm, lawv hnov Zoov Nuj Txeeg lub suab qeej ces lawv yeej xav tos kom tau Zoov Nuj Txeeg es lawv mam mus ua ke thiaj tau mloog Zoov Nuj Txeeg tshuab qeej xwb. Ho tej me ntxhais hluas nkauj uas lawv qab los nim tsag sa ntws dhia caum kom tau Zoov Nuj Txeeg es tau nrog Zoov Nuj Txeeg taug mus ib ncua kev es tshuab qeej rau lawv sawv daws mloog. Zoov Nuj Txeeg nkawd tuaj tuaj, hnub no nkawd tuaj ib hnub tsaus ntuj thiaj tuaj txog rau hauv lub zos no. Lub zos no hu hais tias zos Roob Nqeeb, vim rau qhov hais tias ib puag ncig ntawm no muaj ib co nqeeb ua lub roob nqeeb uas nws do thiab zoo nkauj heev. Lawv thiaj tau muab lub zos ntawm no tis hu hais tias zos Roob Nqeeb. Yog li ntawd thiaj mus rau pem tus phauj thiab yij laug lub tsev, tus npawg Tshaj Koob thiaj li hais tias, Npawg Zoov Nuj Txeeg, peb phauj thiab yij laug lub tsev ces yog lub no xwb tiag. Tus phauj thiab yij laug nyob hauv tsev hnov ua cas hnov leej twg tham tham lus sab nraud, nkawd thiaj tawm tuaj xauj ua cas yog tus me tub Tshaj Koob uas yog tus dab laug thiab niam dab laug nkawd tus tub los sav. Me tub, neb tuaj sav ua cas tsaus ntuj tag npaum no neb mam tuaj txog los tsev os, tsaus ntuj lawm os. Phauj, wb tuaj kawg os, twb yog tag kis no wb npaj laib lig zog lawm es wb tuaj thiaj tuaj txog tsaus ntuj xwb os. Los los hauv tsev no. Npawg Tshaj Koob thiaj hais rau Zoov Nuj Txeeg hais tias, Npawg Zoov Nuj Txeeg, mus hauv tsev os. Yog li ntawd Zoov Nuj Txeeg nkawd thiaj nkag los hauv tsev. Ua ciav nkag plaws hauv tsev, Saib ua cas tus phauj thiab yij laug nkawd lub tsev no es khoob vam vus xwb, qhov twg los du lub lug tsis muaj ib tug me tub me nyuam li. Yog li ntawd nkawd thiaj ev kiag nkawd lub nra coj mus txo rau tim lub txaj qhua, nkawd thiaj los zaum ntawm ntug cub nrog tus phauj thiab yij laug tham. Yog li ntawd Zoov Leej Txeeg thiaj tias, Phauj thiab yij laug, ua cas neb ob leeg nyob xwb es neb tej me tub me nyuam mus twg tag lawm? Yog li ntawd tus phauj thiab yij laug ntawd thiaj hais rau Zoov Leej Txeeg nkawd tias, Me tub, es wb twb tsis muaj me tub me nyuam li os, wb ob niag laus nyob xwb os. Wb kuj muaj ib tug tub thiab os, tiam sis xyov wb tus tub es puag thaum nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog 12 xyoos xwb es nws cia li ploj thiab pawv lawm. Niaj hnub nim no wb yeej tsis muaj me tub me nyuam li lawm, es wb thiaj nyob ob niag laus no xwb os me tub. Ces tos kev pab kev vam ces yog me tub tshaj koob lawv xwb os. Phauj, muaj li ntawd los nrog neb tu siab os, es neb puas tau mus nrhiav ib puag ncig li cas, es yog muaj dab tsi muab lawm los yog cia li ploj pawv li cas na phauj? Me tub, tsis paub hais li os, wb tus me tub es tseem me me yau yau li es xyov yog nws mus cuab zej cuab ntxiab es xyov yog nws mus poob qab zeb qab tsua qhov twg los yog ua cas me tub. Es yog wb tus me tub nyob ces niaj hnub nim no nws yeej loj ib yam li me tub tshaj koob neb os. Es tsis tau nug es koj yog me tub tshaj koob tus npawg los? Yog mas phauj, nws yog kuv tus npawg, nws lub npe hu ua Zoov Nuj Txeeg no, wb tuaj no wb tuaj tham hluas nkauj es wb thiaj tuaj pw hauv neb no. Tsis ua cas me tub, tuaj mas hauv zos no kuj muaj ntxhais coob coob leej kawg thiab. Tuaj seb nyiam tus twg los ho tuaj yuav cov ntxhais hauv no mus thiaj tau coj mus ua nyab rau niam thiab txiv os. Cov no hauv zos no kuj muaj ntxhais zoo nkauj thiab nquag kawg. Yeej xav tias tuaj nrhiav seb puas muaj tus zoo ua nyab es yuav coj mus pab niam thiab txiv no mas phauj. Tiam sis tsaus tsaus ntuj lawm ces ntshe tag kis lawm thiaj li laib mus yos nrhiav hluas nkauj tham lauj. Ua li mas me tub, tsaus tsaus ntuj lawm kav tsij nyob hmo no noj hmo tais, tuaj ib hnub no thiab sab sab lawm ces kav tsij pw tag kis pom kev rau mam mus nrhiav hluas nkauj seb ho puas muaj tus zoo ntxim siab os. Tus phauj thiaj tau ua hmo rau lawv noj hmo no, lawv thiaj tau pw ib hmos. Tag kis ntub ntuj kaj xwb os, Zoov Nuj Txeeg thiab tus npawg Tshaj Koob nkawd thiaj sawv los ntxuav muag tsuag tsuag. Npawg Tshaj Koob thiaj tau hais rau Zoov Nuj Txeeg hais tias, Npawg Zoov Nuj Txeeg, wb kuj sim lam mus nyob puag nram kev nqa dej tos seb puas muaj tej tus ntxhais zoo nkauj tuaj mus nqa dej wb tau nrog tham lus los yog. Ua li mas npawg Tshaj Koob, koj puas paub seb lawv txoj kev nqa dej nyob qhov twg ces wb kuj sim lam mus nyob nram ntug kev tos seb ho puas muaj tus ntxhais twg zoo nkauj es tuaj nqa dej wb nrog tham lus mas yog. Yog li ntawd, npawg Tshaj Koob thiab Zoov Nuj Txeeg nkawd thiaj tau nqis tuaj mus rau puag nram ntug dej uas nram ntug qhov dej uas lawv niaj hnub tuaj mus nqa dej. Ua ciav nkawd tuaj mus, ua cas nkawd tuaj mus nyob ntawd tib pliag zoj xwb tiam sis muaj ib tug ntxhais kwv ib lub rag dej twb mus nqa dej tom kwj ha los. Ua cas nws los los tod los nws tsis nco qab ntsia, ua ciav nws los txog ntua ntawd mam li pom kiag Zoov Nuj Txeeg nkawd nres nyob rau ntawd, nws thiaj li poob siab nthav thiab thiaj tau ua ntsej muag tuag tag ntsia Zoov Nuj Txeeg nkawd. Zoov Nuj Txeeg thiaj tau nqis los thiab thiaj tau hais tias, Ntshe wb nyob ntawm no ua rau koj ceeb loj heev lawm pob tus muam. Thov txim nawb, twb yog wb xav xav nrog nej txuas lus wb thiaj tuaj nyob ntawm no tos seb puas muaj Hmoob leej ntxhais tus twg tuaj nqa dej es wb nrog txuas lus xwb os, es wb rau koj ceeb loj lawm leej muam. Tus ntxhais ntawm no kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus li. Yog li ntawd Zoov Nuj Txeeg ntsia, ua cas yuav mus zoo nkauj ua luaj, lub qhov muag dub dub yeej yeej zoo zoo nkauj ua luaj, lub sab plhu dawb dawb mos mos, ua cas daim di ncauj me me liab liab tshiab tshiab zoo zoo nkauj ua luaj. Zoov Nuj Txeeg ntsia cas yuav mus ntxim hlub ua luaj li ntawd. Zoo Nuj Txeeg thiaj hais tias, Hmoob leej ntxhais tus zoo ntxim hlub, ua cas peb pom nej thawj hnub xwb ua rau peb nim nyiam nej ua luaj, es nej puas tau muaj Hmoob leej tus twg nyob hauv nej siab os? Es yog nej tsis tau muaj no, peb thov yog tus ntawd puas tau na? Yog li ntawd tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj hais rau Zoo Nuj Txeeg hais tias, Leej yawm dab tus zoo nraug ntxiag, ua cas nyob nyob hnub no nej lam tuaj nrog peb txuas lus, es peb twb tsis tau muaj Hmoob leej tus twg nyob hauv siab os. Ntshe peb phem phem nkauj phem quav xwb es nej ho tsis nyiam xwb os. Yog nej nyiam ces yeej tau kawg mas. Nyob ntshe tsam nej twb muaj Hmoob leej tus twg zoo nyob hauv nej siab lawm, es nej lam tuaj dag peb kom peb mob siab rau nej xwb lauj. Peb phem nkauj phem quav xwb es tsam ntsis nej lam tuaj dag ci pob zeb rau peb zov xwb os. Zoo Nuj Txeeg thiaj tau hais tias, Ua cas leej muam Hmoob koj lub npe hu li cas? Ua li cas hais lus tau qab zib liag ntxim siab ua luaj? Ua cas lub suab luag lub suab hais lus yuav ntxim kuv siab tag npaum? Es koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem dab tsi os? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj tau teb hais tias, Kuv lub npe hu hais tias Paj Tshiab no leej nus, es koj lub npe ho hu li cas thiab os? Yog li ntawd Zoo Nuj Txeeg thiaj tau teb hais tias, Ua leej muam Paj Tshiab, ua cas koj lub npe yuav zoo phim nkaus koj lub cev, lub ntsej lub muag yuav phim koj lub npe ua luaj? Lub plhu tshiab khiv zoo tam lub paj tshiab tawg puag saum tsua, ua cas yuav zoo nkauj phim nkaus lub npe li yuav? Leej yawm dab, koj lub npe hu li cas na? Kuv twb tsis zoo cuag li qhov koj hais thiab mas. Ua cas nej nim txawj hais lus ua luaj, ua rau peb mas nim muaj siab tag npaum li os? Zoo Nuj Txeeg thiaj teb hais tias, Tus leej muam Paj Tshiab, kuv lub npe dab dab tuag xwb os. Kuv lub npe ces kuv niam thiab kuv txiv muab kuv tis npe hu hais tias Zoo Nuj Txeeg no, tus leej muam Paj Tshiab. Es koj puas kam kuv nrog koj mus tom nej tsev thiab na, tus leej muam Paj Tshiab? Yog li ntawd Paj Tshiab thiaj hais tias, Tau los mas Zoo Nuj Txeeg, nyob tsam nej ho dag xwb es nej tsis kam nrog peb mus xwb los? Tsam nej lam dag kom peb muaj siab xwb es nej ho ntshai ntshai peb, nej tsis kam nrog peb taug ib ncua kev no mus tom peb tsev xwb os. Yog nej kam ces tau kawg los mas, taug txoj nyuag kev xwb twb tsis ua li cas ne. Yog li ntawd Zoo Nuj Txeeg thiaj tau hais rau Zoo Nuj Txeeg tus npawg Tshoj Koob hais tias, Npawg Tshoj Koob, es koj mus lawm pem phauj lawv tsev ua ntej, kuv nrog Paj Tshiab mus tom Paj Tshiab lawv tsev ib pliag kuv mam los. Npawg Tshoj Koob thiaj tau hais rau Zoo Nuj Txeeg hais tias, Npawg Zoo Nuj Txeeg, koj tau hluas nkauj lawm ces koj mus tom hluas nkauj tsev mas, es kuv ho nyob no ib pliag seb kuv ho puas tau hluas nkauj. Yog kuv tsis tau hluas nkauj no ces kuv mam mus pem tsev ua ntej os. Yog tias kuv tau hluas nkauj no los kuv mam ho nrog hluas nkauj mus tom hluas nkauj tsev ib yam li koj los mas. Yog li ntawd nkawd thiaj sib sib tso dag li ntawd, Zoo Nuj Txeeg thiaj hais tias, Ua li mas npawg, yog li ces koj nyob no ib pliag seb puas muaj hluas nkauj tuaj, koj nrog hluas nkauj tham, kuv ho nrog hluas nkauj Paj Tshiab no mus tom lawv tsev lawm nawb. Yog li ntawd Paj Tshiab thiab Zoo Nuj Txeeg nkawd thiaj tau taug ib ncua kev nram hav dej los rau pem zos no thiab yuav mus rau tom Paj Tshiab lawv tsev ib pliag es Zoo Nuj Txeeg thiaj pom qab tuaj mus nrog Paj Tshiab tham txuas lus no los. Nkawd taug kev los hais lus ntxuag luag ntxhwb ntxhi, hais lus qab zib liag nyuam qhuav sib ntsib xwb ua ciav zoo nkaus li nim sib sib swm ho nim twb yog nkauj nraug ntev ntev. Ua ciav Zoo Nuj Txeeg twb tsis nyiam ib tug ntxhais twg li, ciav tuaj pom kiag Paj Tshiab xwb es Zoo Nuj Txeeg nim nyiam Paj Tshiab ua lwj ua liam, nim nyiam tag siab tag ntsws li. Nyuam qhuav pom xwb twb tsis paub hais tias Hmoob Leej Ntxhais tus zoo nkauj ntawd puas kam tham puas kam nyiam nws los ua ciav Zoo Nuj Txeeg nim nyiam tag nrho siab ntsws. Es noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thiab os. Hnub no, hmo no ces kuj muab txoj dab neeg no xaus li no xwb, es nyob rau lwm ntu lwm lub sij hawm kuv mam rov qab los muab piav tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Es yog nej leej twg nyuam qhuav los pom kuv xwb no los ho pab tiv tam kuv thiab, es thaum twg kuv tso nej thiaj tau nrog kuv mloog mus ua ke os.